¿Alguna vez has sentido que no perteneces al lugar donde estás? ¿Has levantado la vista al cielo, sintiendo un llamado profundo, una nostalgia por algo que no puedes nombrar, mientras a tu alrededor todos parecen contentos con caminar por la tierra? Esta es una historia para ti. Es la historia de un águila que olvidó su naturaleza, pero cuyo corazón jamás dejó de escuchar el susurro del viento. En lo alto de una montaña ancestral, donde las nubes besan las cumbres y el viento canta canciones de libertad, una majestuosa águila, reina de los cielos, preparaba su nido. Eligió el risco más alto, el más seguro, un santuario para la vida que estaba por nacer. Pero el destino, a veces, traza sus propios mapas. Durante una tormenta súbita y violenta, uno de los huevos fue arrancado del nido. Rodó por la ladera, una frágil esfera contra la furia de la naturaleza, hasta detenerse, intacto, en la quietud del bosque, muy lejos de su hogar. Allí, en un mundo sin horizontes, terminó su caída. A la mañana siguiente, un campesino, un hombre de manos curtidas y corazón sencillo, recorría el bosque en busca de leña. Entre la hojarasca húmeda, descubrió el huevo. Era más grande y de un color más intenso que cualquier otro que hubiera visto. ¡Qué maravilla!, murmuró, sintiendo que sostenía un pequeño milagro. Sin saber que en sus manos tenía el destino de un rey del cielo, se lo llevó a su granja. Al llegar, se lo mostró a su esposa. Ella, igualmente asombrada, preguntó, ¿y qué haremos con él? El campesino sonrió. En el gallinero, una de nuestras mejores gallinas está empollando. Pondré este huevo con los suyos. Quizás la madre naturaleza sepa qué hacer. Y así fue. Con un cuidado infinito, deslizó el huevo bajo el cálido plumaje de la gallina. La madre adoptiva, guiada por el instinto universal del cuidado, lo aceptó como propio, sin hacer preguntas. Pasaron las semanas. Uno a uno, los cascarones se rompieron y pequeños polluelos amarillos llenaron el nido. Pero de aquel huevo grande y extraño, emergió una criatura diferente. Era más grande, sus plumas de un oscuro y profundo color, su pico afilado y curvo, y sus ojos, dos pozos intensos que parecían mirar más allá del corral. Desde el principio, no encajaba. Y en el pequeño mundo del gallinero, lo que no encaja, se nombra con distancia. Todos lo llamaban, simplemente, el raro. Así comenzó la vida de un águila que creía ser una gallina. El aguilucho crecía a un ritmo asombroso. Sus alas eran largas y poderosas, sus garras firmes, su mirada penetrante. Pero en el mundo de las gallinas, estas virtudes eran vistas como defectos. Sus diferencias, en lugar de generar admiración, solo provocaban burlas. Mírenlo, con esas alas tan grandes, cacareaban las otras gallinas. ¿Acaso cree que puede volar más alto que la cerca? ¡Qué tonto! Aquí todos sabemos que nuestro lugar es el suelo. El joven águila, confundido y solo, intentaba con todas sus fuerzas ser uno más. Picoteaba el suelo buscando gusanos, aunque su instinto le pedía buscar presas más grandes. Caminaba con torpeza entre el polvo, ocultando la envergadura de sus alas. Comía el mismo grano que los demás, pero sentía un hambre que la comida del corral no podía saciar. Dentro de su corazón, algo no estaba bien. Cada vez que alzaba la vista, un fuego secreto se encendía en su interior. Veía a las aves surcar el azul infinito, trazando círculos perfectos en el viento, y sentía una conexión profunda, un anhelo inexplicable. ¿Quiénes son ellos?, se preguntaba en silencio. ¿Por qué siento que mi lugar está allí arriba, y no aquí abajo? Pero cada vez que se atrevía a compartir sus sueños, solo recibía desprecio. «Deja de soñar despierto», le gritaban. «Eres uno de nosotros. Naciste para picotear la tierra. Acepta tu destino».
La duda comenzó a anidar en su alma. ¿Y si tenían razón? ¿Estaba mal desear algo diferente? Quizás su destino era, en efecto, conformarse con los límites del corral. Un día, incapaz de contener más su anhelo, trepó con dificultad a la rama más baja de un árbol cercano. El corazón le latía con una mezcla de miedo y emoción. Respiró hondo, extendió sus alas y saltó. La caída fue torpe, un aleteo desesperado que solo levantó una nube de polvo. Las risas del gallinero fueron inmediatas y crueles. Lo sabíamos. No eres más que una gallina extraña con ínfulas de grandeza. Esa noche, bajo el manto silencioso de las estrellas, el aguilucho sintió un dolor profundo. Pero no era el dolor de la derrota, sino el dolor de la incomprensión. Miró al cielo y susurró una promesa al viento: no sé quién soy, pero sé que no nací para esto. Sé que mis alas no fueron hechas para arrastrarse por el polvo. Aunque hoy no tengan fuerza, sé que un día volaré. El cielo me espera. Y en ese instante de absoluta certeza, una voz resonó en lo más profundo de su ser, una voz que no era un pensamiento, sino una verdad olvidada: no eres una gallina que intenta ser águila. Eres un águila que ha olvidado quién es. Esa noche no durmió. No por miedo, sino porque al fin había encontrado un propósito. Lo intentaría de nuevo. Pero esta vez, no para demostrarle nada a las gallinas, sino para ser fiel a sí mismo. Fue días después, explorando más allá de los límites conocidos del corral, que el destino intervino. Se aventuró más lejos que nunca, hasta llegar a una colina desde donde el mundo se veía vasto y diferente. Y allí, bañadas por el sol dorado de la tarde, las vio. Un grupo de águilas majestuosas descansaba sobre las rocas. Su porte era de una elegancia salvaje, sus miradas abarcaban el horizonte. No había nada en ellas de la nerviosa agitación del gallinero, solo una calma poderosa, la serenidad de quienes conocen su lugar en el mundo. Por primera vez en su vida, el aguilucho no se sintió extraño. Por primera vez, no se sintió menos. Se reconoció en ellas. Una memoria ancestral, una verdad escrita en su sangre, despertó. Ese es tu lugar, le susurró su corazón. Esa es tu gente. Ese es tu destino. Con pasos temblorosos, se acercó. Una de las águilas, una anciana de plumaje plateado por los años y mirada sabia, lo observó sin sorpresa, como si lo hubiera estado esperando. Yo los he visto volar, dijo el aguilucho, con la voz quebrada por la emoción. Desde mi corral, los veía danzar con el sol. Siempre quise ser como ustedes, pero me dijeron que era imposible, que mi lugar estaba en el suelo. La anciana águila inclinó la cabeza, y en sus ojos brilló una comprensión infinita. También te hemos visto a ti, respondió con una voz que sonaba como el viento en las cumbres. Hemos visto tu lucha, tus sueños. Vives entre gallinas, pero no eres una de ellas. Tu sangre recuerda el viento. No estabas equivocado al mirar al cielo, solo habías olvidado tu herencia. ¿De verdad puedo volar alto?, preguntó el joven, casi sin atreverse a creerlo. El cielo no es un sueño, es tu derecho de nacimiento, afirmó la anciana. Pero para reclamarlo, debes dejar atrás el corral para siempre. Debes abandonar las voces que te mantienen atado a la tierra. Mañana, al amanecer, encuéntranos en la cima de la cordillera. Allí, donde los vientos ponen a prueba el coraje y solo las águilas se atreven a volar. Ven con el corazón libre de dudas y las alas listas para recordar. El aguilucho regresó al corral, pero ya no era el mismo. Una decisión inquebrantable había echado raíces en su alma. Esa noche, mientras los demás dormían, él velaba, mirando las estrellas, despidiéndose en silencio del único mundo que había conocido. Con los primeros rayos del alba,
dejó el gallinero sin mirar atrás. Las voces de siempre intentaron detenerlo. ¿A dónde vas, iluso? ¿Vas a hacer el ridículo otra vez? Tu lugar está aquí. Pero sus palabras ya no tenían poder. Eran solo el ruido de un mundo que se hacía pequeño, un eco del pasado. La subida a la cordillera fue la prueba más dura de su vida. Sus garras se aferraban a las rocas, sus músculos ardían. El viento aullaba, tratando de empujarlo hacia abajo. Pero con cada paso, con cada metro ganado, una fuerza nueva nacía en él. Finalmente, llegó a la cima. El aire era frío, puro y eléctrico. Las águilas lo esperaban, firmes como las rocas. La anciana asintió. Bienvenido. Este es el lugar donde el miedo muere y el vuelo nace. El aguilucho se acercó al borde del abismo. Abajo, el mundo se extendía como un mapa. El miedo era real, un nudo helado en su estómago. Pero su deseo de volar era un sol que derretía cualquier temor. Cerró los ojos. Recordó el anhelo, la certeza, la voz interior. Extendió sus alas, no como una gallina, sino como el águila que siempre fue. Y saltó. Por un instante, cayó. El abismo lo reclamaba. Por un segundo, el suelo pareció inevitable. Pero al tercero, el viento, su antiguo aliado, lo recibió. Lo sostuvo, lo acunó y lo elevó. Sus alas, que antes temblaban, ahora cortaban el aire con poder y precisión. Entonces, rompió el cielo con su primer vuelo verdadero. La tierra se hizo pequeña. El corral, un punto insignificante. El miedo, un recuerdo lejano. Allá arriba, en el silencio majestuoso de las alturas, por fin era libre. Por fin, era el mismo. Abajo, en el corral, las gallinas alzaron la vista, confundidas. No podían comprender cómo aquel al que llamaron raro, iluso y tonto, ahora danzaba con el sol, dueño del cielo. Su vuelo era una verdad que sus pequeñas mentes no podían contener. El águila nunca más volvió. No por desprecio, sino por comprensión. Entendió que para volar alto, debes rodearte de quienes entienden el lenguaje del cielo. Entendió que algunas criaturas están hechas para la seguridad del suelo, pero él había nacido para la libertad de las alturas. Quizás tú también has vivido demasiado tiempo en un corral, rodeado de voces que te dicen que tus sueños son imposibles. Quizás te han convencido de que tus alas son solo un adorno extraño. Pero dentro de ti, la sangre de un águila espera. Esa voz que te llama a mirar hacia arriba no es una locura, es tu verdadera naturaleza reclamando su herencia. No tengas miedo de dejar atrás el corral. No temas a la soledad de la montaña, pues es allí donde encontrarás tu fuerza. Busca a otras águilas, aquellos que te inspiran a volar más alto, no a quedarte en el suelo. Atrévete a dar ese salto de fe. Porque tus alas ya saben cómo volar. Solo necesitan que te atrevas a usarlas. Si esta historia ha encendido una chispa en tu corazón, no la dejes apagar. Compártela. Conviértela en un regalo para otra alma que, como tú, necesite recordar que nació para conquistar los cielos. Que tu camino se llene de cielos abiertos y vientos favorables. Nos encontraremos en las alturas.